بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас бакъала Делах кхерарций, Дала муьтӀахь хиларций, АллахӀ Дела Ӏазза ва Жалла веза сийлахь ву иза, шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, бакъала хьехамо ийман долуш болчу нахана пайда бо, Дала иза декъахь дойла вай, Дала мукъалахь. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Бакъала шайтӀа шун мостагӀа ду шуна, оцу шайтӀанех шайна мостагӀалла лацалуш боху. ШайтӀанех мостагӀалла лацалуш аьлла АллахӀ Дала вайна амар дина хилча, вайна шайтӀа довза дезаш ду. Вайна шайтӀан хӀу лаьа хаа дезаш ду. Вайна шайтӀан мекарлонаш йовза еза. Вайна шайтӀана хӀу дича дуьхьало ялур яра теша вайга хаа деза. АллахӀ Дала Адам-пайхамар кхоьллина, массо а малаикашка лераман сужуд де аьлча, царна юкъахь долуш долу жин, цо сужуд ца деш куралла йина, Дала шен къинхетамех и дӀахадийна заман чохь, оццахь чӀагӀо йина цо: فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Хьан сийлалла волу чӀагӀо ма е ша, уьш эгӀо гӀерташ, тило гӀерташ царна тӀехь къахьоьгур ма бу, тилур ма бу ша уьш аьлла. إلا عبادك منهم المخلصين. Царех леррина лелаш, хьуна муьтӀахь хила гӀерташ, цӀена хила болуш болу лайш боцурш аьлла. ХӀокху аятехь вайна хьан гучудолуш дерг хӀун ду? ШайтӀа вайна тӀехь болх беш ду, шайтӀа Ӏалашо вай эгӀадар, вай тиладар ду, шайтӀо вай тилор долуш ду, нагахь санна вай Далла муьтӀахь дацахь. Нагахь санна вай мухласинаш дацахь. Мухлас мила ву? Ша деш хила долуш долу хӀума Делан дуьхьа дар ду-кх. Ша деш хила долуш долу хӀума иза Делан дуьхьа цӀа тохар ду-кх цуьнах. Ша и хӀунда деш ду хаар. И ша деш хила долуш долу хӀуманех шена пайда бу я бац те? Ша цунах хӀун Ӏалашо йоцуш ша и деш ду аьлла а, саме а волуш а, кхеташ волуш а, ша лелош дерг леладар ду. И боху цо и беш хилча, тӀаккха баккъала шайтӀанах ларвала гӀерташ волчарех а хир ву иза. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما منكم من أحد إلا وقد وكل به قرينه من الجن وقرينه من الملائكة». Шух цхьа а ма вац шуна боху шена тӀехӀоьттина а малик долуш я жин долуш бен. Вайн даима вайна уллехь я маликаш ду вайна уллехь, я шайтӀанаш ду вайна уллехь. ШайтӀанаша, жинашех а Дала бохург ца динарг ду шайтӀа. Ша шайтӀа бохург хӀун ду аьлча, Далла Ӏеса хила Дала бохург шайтӀанаша жинех ду, шайтӀанаша адамех ду. Жинех долуш долу шайтӀанаша Дела цхьаъ ца веш, пайхамар бакъ ца веш, Далла дуьхьал дойла, Ӏеса хила долуш долу жинашех а шайтӀанаш олу. Оцу кепара ду адамашех. Дала бохург ца деш дерг а, шина кога тӀехь лелаш долу, вайна юьхь-дуьхьал гагуш, вайга лелуьйш, вай царна уллехь Ӏа а Ӏаш, вай царна хан йоккхуш долу шайтӀанаш ду. Дала бохург ца деш, Далла муьтӀахь боцуш, Далла Ӏеса хила болуш берш. Цундела вай тахана шена уллехь даимна гуш долу шайтӀанех, гуш доцуш долу шайтӀанех ларлуш хила везаш ву стаг. Цунах Ӏалашвала гӀерташ хила везаш ву стаг. Тахана вайх волу милла ву стаг? Масалан, тӀаьхьаваьлла лелаш цхьа стаг цуьнан хилча, и вен гӀерташ, цуьнан цхьа зен дан гӀерташ цхьа стаг хилча, ларлур дарий вай цунах? Уьдур дарий вай цунах? Къайладовр дарий вай цунах? И воцу меттиг лохур ярий вай? Или и воцу шахьар лохур ярий вай? Муьлхха агӀо стаг ларвала гӀертар ву-кх шена тӀаьхьаваьлла лелаш цхьа зен дан гӀерташ цхьа стаг хилча. Тахана АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна а билгалдеш ду, шайтӀа ду шуна шуна тӀаьхьадаьлла. Шу эгӀо гӀерташ ду шуна, шу тило гӀерташ ду шуна, шу мостагӀа ду шуна, цуьнан кхин Ӏалашо яц шуна, даима шу турмал чугӀула, шу тило гӀерташ шуна тӀаьхьадаьлла лелар бен, цунах ларлолуш, цунах Ӏалашволуш аьлла, АллахӀ Дала омар дина вайга. Оцу шайтӀана Дала Къуръан чохь билгалдо: «إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء». Баккъала а шайтӀана лаьа шуна боху, шуна юкъахьа мостагӀаллаш эга лаьа шуна цунна боху. Оцу шайтӀана лаьа шуна шу вовшийн оьгӀаз эгӀа, шу барт богӀа лаьа шуна боху. «في الخمر والميسر». Малар-меларца, кхидолу а доьхна долу хӀумаш леладарца, ай, Дела реза воцуш волуш вай муьлхха хӀума вай леладарца, вайна хуьлуш дерг хӀун ду, вай деш дерг хӀун ду, и боху вай барца. ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Дела хьехавар дӀахьовзабар, Далла ламаз дарх дӀахьовзабар, Ӏибадатехь Далла тӀе яхана еш йолу ойла вай дӀахьовза лууш ду, вай муьлхха доьхна хӀума лелош хилча. Малар хилийла иза, я малар санна кхидолу доьхна хӀума хилийла иза, Делан дуьхьа доцуш хила долуш долу хӀумано массарна а Дела хьехаварх зен деш ду. И шайтӀига вайна дезаш долу хӀума ду иза, шайтӀе бох бу иза. Цундела ша шен дегӀехь къахеташ хила волуш волу стага, ша ялсамане гӀур вацара те, ша декъала хир вацара теша аьлла хеташ хила волуш волу стага, шен дегӀ Ӏалашдеш, шен доьзал Ӏалашбеш оцу шайтӀанех хила везаш ву и стаг. Тахана вайна зен хила там болуш долу хӀума, шайтӀано вайна дагатуьйсуш хила долуш долу хӀумаш, вай тило гӀерташ, вайна тӀаьхьадаьлла еш долу шайтӀа ду. Цхьаъ, шозлагӀниг а, бӀаьрг лацар. ШариӀатехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, العين حق, бӀаьрг лацар баккъала долуш ду хьуна боху. Хьуна бӀаьрг хилар, хьайна бӀаьрг лацарна кхера везаш ву хьо, цунах ца лацийта бахьанаш лело дезаш ду ахь. Хьайн доьзало бӀаьрг лацарна кхера везаш ву хьо, цуьнан доьзало бӀаьрг ца лацийта къахьега дезаш ву хьо. ХьагӀех ларвала везаш ву хьо. Нах даимах цхьаболу нах хьагӀ йолуш бу, и хьагӀ лелош бу, оцу хӀумашех, бӀаьрг лацарх, хьагӀнех, шайтӀанех, массо а иза вочу хӀумех а стаг ларвала везаш ву. И ларвала стагана хаа дезаш ду. Вайна масала ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар цхьана дийнахь цхьана хӀусам чу вахана заман чохь, церан хьадар-вадарчохь лелош йолу церан гӀарбашо, юьхь тӀе ма хьаьжжина, Пайхамарна хиъна цуьнан бӀаьрг лаьцна, и вон хьал цуьнгахь дегӀахь дуй хууш дела, Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «استرقوا لها فإن بها نزلة». Оцуьнан рукъят дезаш луш, ай, доӀа дезаш луш, дарба лохуш долу доӀа дезаш луш АллахӀ Деле, оцуьнан, цуьнан баккъала бӀаьрг лацар хилла шуна, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хила цунна: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан элча вара боху, «يأمرني أن أسترقي من العين». БӀаьрг лацарх ларло, бӀаьрг лацарх ларвеш долу доӀанаш деша бохуш, весет дора шега, аьлла Ӏайшас Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар шен хӀусамнене, Ӏайшате, хьо ларлолахь, ахь дешалахь и рукъеташ бохуш хилча, вайга массаьрга а ду-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара боху, يعوذ الحسن والحسين, цуьнан йоӀ ши кӀант, ПетӀаматий Турпал-Ӏелий ши кӀант а, и шиъ ларвар доьхуш, царна тӀехь деша дезарг доьшуш вара хьуна иза боху, يقول, цо алара хьуна и шиъ ларвар доьхуш АллахӀ Деле: «أعيذكما بكلمات الله التامة», аса АллахӀ Деле кхачам болуш долу дешнашца, Деле шу шиъ ларвар, шу шиъ Ӏалашвар доьху ша, من كل شيطان, массо а шайтӀанех, цаьргара шуна зен дала там болуш долу хӀуманех шу шиъ Ӏалашвар доьху ша АллахӀ Деле, وهامة, хьоьца цатам хир болуш болу муьлхха хӀуманех хьо Ӏалашвар доьху ша АллахӀ Деле шу шиъ, ومن كل عين لامة, бӀаьрг лацарх шу шиъ АллахӀ Деле Ӏалашвар доьху ша бохуш, шен йоӀ шина кӀантана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа деш хилла, и доӀа дадой, ويقول, цо алара боху: «إن أباكما كان يعوذ بها إسماعيل وإسحاق». Шен йоӀ ши кӀанте алара цо боху и доӀа дой, шу да ИбрахӀима вара оцу кепара шен шина кӀантана ИсмаӀилана, Исхьакъана и доӀа деш аьлла. Ай, ИбрахӀим-пайхамар ву цо вуьйцург. Вай массеран да и волу дера, шен йоӀ шина кӀантига, шу да ИбрахӀима оцу кепара шен ши кӀант Ӏалашвеш вара аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамехь кхуьуш волу а, шен йоӀ ши кӀант оцу кепара Ӏалашвеш хилла. Оцу массо а вон, царна зен дала там болуш долу шайтӀанех, хьагӀнех, бӀаьрг лацарх, массо а вочу хӀуманех. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и лелийна хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара ларвелла хилча, вай дац оцу кепара лардала дезаш, вай дац и лело дезаш. ХӀораммо ша-шега хаттар хӀоттор ду, делахь ша пайхамар рукъят деша аьлла, рукъя бохург ду, доӀа ду иза. ДоӀа ду иза, массо а вочу хӀуманех ларвар доьхуш, ахь хьайна доьшу, хьайн доьзална доьшуш хила долуш долу доӀа ду иза. Ас доьший теша иза, ас дой те и доӀа, суна хаий теша, я Ӏаьрбийн маттахь, я нохчийн маттахь, муха до хаий теша, маца дан дезаш ду теша, муьлхачу хенахь дича дика ду теша бохуш, оцунна тӀехь болх бан безаш бу. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أكثر من يموت من أمتي بعد قضاء الله وقدره بالعين». Шен умматех дукха болу нах, леш болу нах бӀаьрг лацарх бу хьуна аьлла. БӀаьрг лацарций, шайна хилларг хӀун ду ца хууш, цхьа дегӀ галдовлий, дика ца хуьлий, вади больнице а воьдий, лекхий дарбан тӀе ца кхуьуш, тӀе ца кхуьуш, тӀе ца кхуьуш, стагалле хилларг а цуьнан бӀаьрг лацар хила хуьлу. Вайна и хӀун ду дац а ца хаьа. Цундела Цундела оцу кепара вайн сингаттамаш дегӀахь дуккха а хуьлуш болу дела. Вай я, вай хӀинца ма-аллара, вайна юхахь лелаш долу шин кога тӀехь долу шайтӀанаш а, вайна ган ца гуш долу шайтӀанаш а, даимна вайна гӀо болх бан лууш долу дела, оцу белхашеха ларлуш, АллахӀ Деле доьхуш, АллахӀ Деле доӀанаш деш хила дезаш ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дагардина долу дукха хьолехь, Ӏадатехь и ларлуш, цо вайга ларло аьлла хила долуш долу доӀанашеха доӀанаш ду, уьш хьахор ду вай. Масалан, муьлхха стагана шен чохь ша ларлуш хиларх тера шен доьзал бу цо ларбан безаш. ХӀинца хӀара вай дуьйцуш дерг а шена хаа дезаш, массарна шен чохь болчарна хаа дезаш ду. Вай я дукха долу хӀума Къуръан, масалан, Ӏаьрбийн маттахь ду, Къуръан АллахӀ Дала вайна дарбан доссийна ду, Къуръан вай доьшуш хила дезаш ду. Делахь дерриге Къуръан деша ца хаахь, оцу Къуръан тӀера цхьадолу аяташ, оцу Къуръан тӀера цхьадолу сураташ вайна деша хаа дезаш ду. Масалан, дерриге Къуръан деша ца хаахь, бисмал вай доьшуш долу ламазехь Къуръан суратех сурат ду, и массарна а вайна деша хаьа Делан къинхетамца. КъулхӀ суратех сурат ду Къуръанехь, дерриг Къуръан деша ца хаахь, КъулхӀ деша хаьа дуккхачу нахана. Фалакъ, Нас дуккхачу нахана деша хаьа, Аятал-Курс дуккхачу нахана деша хаьа, Суратул-Бакъара тӀаьххьара ши аят дуккхачу наха, иза доӀанашех и долу дела Ӏама а дина доьшуш ду. Иштта а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна хила долуш долу аяташех аят ду иштта. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «آيتان من آخر سورة البقرة من قرأ بها في ليلة كفتاه». Мила валахь, Суратул-Бакъара тӀехьара ши аят, «Амана расулу» аьлла дӀадолуш хила долуш долу ши аят, буьйсанна доьшуш хир валахь, оцу буьйсанна вочу хӀуманех ларван кхачам хир ма бу цуьнан, аьлла Пайхамара. Пайхамар оцу кепара аьлла хилча, вайгахь, вай нагахь санна, вай къинхетам хила вай лууш далахь, вай тӀе а лаьцна а лело деза иза. Вай тӀе а лаьцна лело деза иза. ШайтӀа вайх эккхош. Масалан, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо чувогӀучу заман чохь бисмал алий, Делан цӀе а яьккхий чоьхьа валлахь, ахь неӀ дӀайоьжна, неӀ тӀе чӀогӀучу дийнахь. Нагахь санна ахь бисмал ца олуш хьо чоьхьа валахь, бисмал олуш хьо чоьхьа валахь, вайна хӀун хуьлуш ду? Вайна тӀаьхьахӀиттина догӀуш долу шайтӀанашех, вай Делан цӀе а яьккхина неӀ до вай чоьхьа долуш далахь, хьуна тӀаьхьахӀоьттина долу шайтӀано шена тӀаьхьахӀоьттина долу шайтӀанашка мах туху аьлла: «لا مبيت لكم اليوم», товса буьйса яккха меттиг яц шуна, шайн буьйса яккха меттиг лахлуш олу аьлла. И Делан цӀе яккхар ахь бахьана долуш. Яъни хьо вахе и заман чохь ахь Делан цӀе яккхахь, Делан цӀе яьккхина хьо волахь, «لا أكل لكم اليوم», тахана яа хӀума яц шуна олий мах туху аьлла цо. Амма бакъ ду, ца йоккху вай Делан цӀе. Деле вай лардар ца доьху вай. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» ца олу вай. «بسم الله الرحمن الرحيم» ца олу вай. Вай царна охьа а хаадой, и шайтӀанна къоккъала яа меош ду вай. Вай царна чу а даладой и шайтӀа, долчу метте дӀадийшош ду вай иза. ШайтӀан Ӏалашо хӀун ю? Вай галдахар, вайна гӀо бахдар ду. ХӀусамден Ӏалашо хӀун ю? Шен дегӀ, шен доьзале дегӀ, шен хӀусам Ӏалашъяр ю. Хьо чоьхьа волу заман чохь бох Далла тӀе а биллина, Делан цӀе а яьккхина, чоьхьа вала везаш ву хьо. Хьо чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа хӀинца вай аьлла долу аят, кхидолу сураташ деша а доьшуш, хьайн чуьра шайтӀанаш лелхо а декхар ву хьо. А дукхахболчара, цхьаболчара хӀун до, массара а ца дахь. Делан цӀе а ца йоккхуш чу вогӀу, сигарет узуш чу вогӀу, къаркъа молуш чу вогӀу, ламаз ца деш чу вогӀу, или нахана къона диллина чу вогӀу. И шен чу валар царна хӀо олий, бӀе шайтӀанаш шен царна чу а балабой, и шайтӀанаш хӀоккхахь шен хӀусамнана ю шуна, хӀоккхахь шен доьзал бу шуна, шайн хирг е царех бохуш, шен чохь болу, шен сил дукха беза безаш болу шен доьзална, шен хӀусамнанна тӀе шайтӀанаш хуьйцу оцу хӀусамдас. И ца дан къахьега дезаш ду вай. И ца дан само хила езаш ю вайгахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа Абу ХӀурайрата зактан тӀехӀоттина хилла Ӏалашдан, гулделла долу закат дӀадекъа дезаш долу зактан тӀехӀоттина хилла цо иза. Цхьана дийнахьа и закат лачкъо цхьаъ веана. И закат лачкъо цхьаъ веача, Абу ХӀурайрас хьалаьцна иза. Хьалаьцна ша элчанна тӀе вуьгур ву, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрас аьлча, вукхо шен къа бала белхина, иштта хьашто хилла, чӀогӀа оьшуш хилла веана вара ша, ма вигахьара ша, дӀахецахьара ша бохуш, чӀогӀа дехар дича, Абу ХӀурайрас дӀахецна иза, делахь шолгӀачу дийнахь пайхамаре дийцина цо иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха вогӀур ву хьуна иза аьлла. Юха вогӀур ву хьуна пайхамар аьлча, пайхамар волу дера цо аьлларг хир дуй хууш, Абу ХӀурайрас ларвина и шолгӀа. ШолгӀа дийнахь юха веана иза. ШолгӀа дийнахь хьалаьцна цо иза. ТогӀар санна чӀогӀа дуйнаш хуьлуш, дӀавахийтахьара ша, дӀавахийтахьара ша бохуш, цо дехаш дӀавахийтина цо иза. Юха пайхамаре аьлла цо, лаьцнера ша чӀогӀа цо дехаш дина, дӀавахийтара ша иза. Пайхамар юха вогӀур ву шуна аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. КхозлагӀа цо юха вогӀур ву аьлча, вогӀур вуй хууш, охьахиъна ларвина цо иза. Веана иза, лаьцна цо иза. И лаьцча дийнахьа Оцу ша хӀинца дӀавуьгур вац, дуьххьара вогӀур вац аьллера, дӀавуьгур ву, дуьххьара вогӀур вац аьллера, шозлагӀа вогӀур вац аьллера, веана хьо, ша хӀинца хьо элчанна тӀевуьгур ву аьлча, тӀаккха аьлла цо цуьнга: ша цхьа аят, цхьа хӀума хьоьхур дара хьуна. Нагахь санна ахь и кхочушдахь, оцу буьйсанна хьуна шайтӀано доху хӀума дойр доцуш, шайтӀа хьох ларлур долуш, хьуна улле догӀур доцуш. «لن يزال عليك من الله حافظا ولا يقربك شيطان حتى تصبح». АллахӀ Дала хьо Ӏалашвийр волуш, хьо ларвийр волуш, шайтӀа хьуна да, герга да, карах дер доцуш, сатассалц хьо Ӏалашлур волуш волу хӀума хьоьхур дара ша хьуна, ма вигахьара ша цунна тӀе аьлча, хӀун ду иза аьлла. Вукхо хьо буьйсанна меттаваьллачу хенахь Аятал-Курс дешар. Аятал-Курс деш хьо дӀавижар ду хьуна иза аьлла. ТӀаккха цкъа пайхамар аьлча, пайхамар шега цхьаъ аьлла дера, шозлагӀа пайхамар аьлча, шега пайхамар цхьаъ аьлла дера, хӀинца и дӀа а вахийтина, пайхамарна тӀе вахана иза. Пайхамарна тӀе а вахана аьлла цо, иштта веанера, лаьцнера ша, тховса и элий шега аьлла, шега цо схьа аьлларг а дийцина-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «صدق كذوب». Пич буч болчо бакъдерг дийцина хьуна аьлла. Пич бучо бакъдерг дийцина хьуна, и мила вара хаьий хьуна аьлла хаьттина, ца хаьа шена аьлла Абу Хурайрас, шайтӀа дара хьуна иза аьлла. ШайтӀа дара хьуна иза, цо хьоьга бакъдерг дийцина хьуна аьлла. Оццера дуьйна дахьа Аятал-Курс дешар. Буьйсанна ша чу вирзинчул тӀаьхьа, ша дӀавижа волу заман чохь, вайца хьалха хьахийна долуш долу Бакъарат тӀера тӀехьара ши аятий, хӀара Аятал-Курса шайтӀанаш шура лохкуш, шен хӀусам цӀанъеш, шен хӀусам Ӏалашъеш долуш долу сураташеха, аяташеха аят ду иза. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара лелош хилла долуш долу доӀанаш, дуккха доӀанаш лелош хилла цо. Вайна тахана кегийчарна йозанца царна берриге вай хууш, деша хууш, язъе хууш бу, цхьаболу баккхийнаш, кӀеззиг болу баккхийнаш боцуш. Тахана хуу дӀа а йиллина, Ӏамо, еша йиш йолуш ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла долуш долу доӀанашеха, и доӀанаш деша а доьшуш, хьажа а хьажаш, царех цхьаъ-шиъ шен доьзална, шена, цуьнан маьӀна хӀун ду хууш Ӏамо деза. Цуьнан маьӀна хӀун ду хууш Ӏамо деза. Дала а, масалан, вай бина болу къинхетамах къинхетам бу, вай Къуръана дерриге хууш дац, деша ца хаьа вайна, цуьнан маьӀна ца хаьа вайна. Делахь, деша хиъчахьана а кхачам хуьлуьйту вайна АллахӀ Дала. Вай ламаз деш заман чохь ламаз тӀехь доьшуш хилла долуш долу бисмал, и вайна цуьнан маьӀна хууш ца хилча, вай ламаз къобал хуьлуш ду. Амма бакъду, оцу бисмаллин перевод вайна хууш хилча, оцо хӀун боху хууш хилча, бисмал доӀа ду. ДоӀанашех деза доӀа ду иза. Оцуьнан перевод хьуна хууш хилча, тӀаккха хьуна цуьнан гӀо хуьлуш ду. Хаза нехан санна гӀо хуьлу хьуна цуьнан, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «قد أفلح المؤمنون الذين في صلاتهم خاشعون». Декъала хилла и нах шаьш ламаз деш болу заман чохь хушуӀ царний ламаз деш берш аьлла. ХушуӀ царний ламаз дар хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха боху, ахь доьшург хӀун ду хууш, еш кепара ойла а еш, хьо хьанна хьалха хӀоттана ву хууш, ахь дан ма-деззара леррина ламаз дар ду боху, хьан хьал, хьо хьанна хьалха ву хууш, вега а веш, кхера а кхоьруш ахь дар. И ду боху хушуӀ. Ахь хӀун доьшу хьуна хууш ца хилча, дукха хьолехь хьоьга ца хилало. Цо хьуна онда гӀо деш ду, хьайна хӀун ду хаар. Цундела лаьтта букъа тӀехь мел долу бусулба адамана а шен ницкъ кхочуш валахь, бисмало хӀун боху Ӏамо деза цо. И ца хаийра аьлла Ӏаса ма хир дац, но делахь и Ӏамийча а, Дала мукъалахь, гӀо хуьлу цунах. Иштта цуьнан хӀун ду хаа дезаш долу сураташех сурат ду «Къул аӀузу би раббил фалакъ», «Къул аӀузу би раббин нас» бохуш долу ши сурат. И ши сурат массо а адамна деша хаа дезаш ду и ши сурат. Массо а адамна маьӀна хӀун ду хаа деза цуьнан. Къуръанехь уггар тӀехьа догӀуш долу ши сурат ду и шиъ, доцу ши сурат ду и шиъ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа газбурчалла лелийна могуш воцуш хилла, ша ца дина хилла долуш долу хӀума дина моьттуш, хеталуш, могуш воцуш волу заман чохь АллахӀ Дала шиъ малик даийтина, цхьаъ когашка, цхьаъ коьрте охьа а хиъна, Минкаил, Жабраил хилла боху и шиъ, хӀокху когашкахь долчо коьртахь болчуьнга хоттуш хӀун хилла, газбурчалла лелийна, хьан лелийна, хьане гӀо лелийна, муха лелийна, иштта лелийна, мичахь ю дӀавоьллина, хӀокхахь ю дӀавоьллина бохуш, и дерриге а дийца а дийцина, пайхамар юха Ӏайшате а дийцина, цара хьа а яьккхина иза, и гӀу чу дӀакъовлуьйтура аьлла, цхьа гӀу чу тӀулг буха йиллина хилла иза лелайина газбурчалла. АллахӀ Дала цигахь Суратул Фалакъ, Нас доссийна. Хьан Суратул Фалакъ, Нас цхьана суратехь ялх аят долуш, цхьана суратехь пхи аят долуш, 11 аят ду. И лелийна йолу газбурчалла 11 шад болуш хилла аьлла, хӀора аят цӀарах 11 шад газбурчалла дӀа а долуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀоле хилар аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ши сурат доссинчул тӀаьхьа даимна цкъа царех дӀа а ца хеташ, доьшуш лелийна и ши сурат. И Фалакъ, Наса тахана доккха хила долуш долу жайна ду иза вайна. доккха хила долуш долу дарба ду иза, доккха хила долуш долу доӀа ду и ши сурат, хаза нехан санна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и мел доьшуш хилла хьаьжча хуур ду вайна, вай и мел доьшу хьаьжча хуур ду вайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша самаваьллачу заман чохь азкару сабахь, малх хьалабале, малх сатосучу заман чохь деш доӀанаш хилла, оцу доӀанашна юкъахь кхузза-кхузза доьшуш хилла цо уьш. Кхузза доьшуш хилла цо и Фалакъ, Нас. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сарахь деш долу доӀанаш хилла, азкарул маса олуш. Оцу сарахь деш долу ша доӀанашна юкъахь кхузза доьшуш хилла цо иза. Кхузза-кхузза Фалакъ, Нас доьшуш хилла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀавуьжучу заман чохь метте хьалаваьлча, иштта шен ши куьг хьалоций, тьфу-тьфу-тьфу олий, дай, дуй тухий, мох тухий, и Къулгӏа, Фалакъ, Нас кхузза деша а деший, шен дегӀа тӀе хьакхалуш долчу метте куьг хьаькхна а бен дӀавуьжуш ца хилла. Мел хуьлу иза? Ӏуьйранна кхоъ, суьйранна кхоъ, дӀавуьжуш кхоъ, исс хуьлу иза. كان يقرأ دبر كل صلاة. ХӀора ламаз дечу хенахь а дешара аьлла пайхамар. ХӀора ламаз дечу хенахь цо уьш доьшуш хилча, пхоьзза 14-зза хуьлу иза. Денахь 14-зза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суратул Фалакъ, Нас, вайна хьахууш долу хьесап царний цо и доьшуш хилча, тӀаккха вай мел деша деза иза? Вай мел деша деза иза? И Фалакъ, Нас а онда маьӀна долуш доӀа ду иза. Онда маьӀна долуш доӀа ду иза, хӀумма хала дац и Ӏамадан. Тахана Ӏамо дӀавора велча, хӀо чохь болчара, цхьаболчара цхьана денахь маьӀна Ӏамор ду цуьнан, цхьаболчара кӀирнах Ӏамор ду, цхьаболчара баттахь Ӏамор ду. Коьртанаш цхьатера бац, шарахь Ӏамадайтахьа иза. Шарахь къахьегначул тӀаьхьа, цуьнан Ӏамачул тӀаьхьа, кхидӀа велла дӀавалале мел вагӀахь, и шиъ ша хӀун боху хууш, деша а доьшуш, кхета а кхеташ, лелор ду цо и шиъ. Тахана вай Ӏалашдала дезаш ду. Вай бер чохь кхуьучу заман чохь хӀара Къулгӏа, Фалакъ, Нас деша а доьшуш, бер кхераделча, гӀайбан кӀел урс дилла дезий, гӀайбан кӀел тукар дилла дезий, бер дӀадижош шенахь, доху хӀора бӀаьбу гуш ду, бӀаьбуно дӀавуьгур ву хьуна бохуш, вай ваьш ду и бераш кхерош, вай ваьш ду и бераш цомгуш деш. Вай и баха дезаш дац, вай бер дижош заман чохь, вай бер гӀовттош заман чохь, вай бер кхераделлачу заман чохь, вай царна азкараш деша дезаш ду. Вай царна пайхамар доьшуш хилла долу шен Хьасайна, Хьусайна доьшуш хилла долу доӀа деша дезаш ду. Вай царна Къулгӏа, Фалакъ, Нас деша дезаш ду, мох тухуш тӀе. Туха и бер кхерадо, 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 бӀаьбуз дӀадуьгур ду, схьадуьгур ду, бу корехь ю, хӀокхахь ю, чудогӀуш ду, до маӀаш гой хьуна, до цӀог гой хьуна бохуш, и бераш кхера а дой, тӀаккха ара а бовлий, жайна дӀакхаьчча, цхьана хӀумма ца хууш болчу нахана тӀе а гӀой, цхьа хӀумаш яза а йо, кхо жайнаш ухке и бераш хьийзадо вай. Вай бехк бу иза. Ваьш лардала деза вай, вай доьзалш ларба беза вай. Оцу АллахӀ Дала а, оцу шайтӀа эшна, и цунах лардала, цуьнан букъ кагба хьекъал, тавфикъ доьналла лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. آمين.